الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьолаш дуьйцуш дара вай. ТӀаккха вай дуьйцур ду тахана пайхамар самукъадаларх лаьцна. АллахӀ Дала адам кхоьллина, цу адамехь Дала сифаташ кхоьллина. ТӀаккха цу сифаташах ду самукъадалар, гӀайгӀа хилар, и ша долу и синхӀоттамаш, уьш Дала кхоьллина сифаташ ду уьш. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху вайга: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون». Ахь ала Делан диканца, Делан къинхетамах, цуьнца самукъадолийла шу. Иза гӀолехь ма ду цара гулдеш долчу хӀуманал а. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна елла йолуш йолу нийсо, вай бусулбанаш Дала дарна, цунах вай самукъадалар, вай самукъадуьйлуш хилар, иза боккха Делан къинхетам бу иза. Цунах Дала дезаш ду вай самукъа. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, самукъадаларш хилла цунна. Пайхамар самукъадолуш хилла цунна, и самукъадалчи, цуьнан юьхь къега йолалора цунна уьш, лепа йолалора иза. КаӀб бин Малика боху: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأنه قطعة قمر، وكنا نعرف ذلك منه». Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна самукъадаьлча, юьхь нуьре хуьлура цунна, лепа йолалора иза. Хьакхетта долу беттас цунах цхьа дакъа долуш санна, оццул лепаш хуьлура иза. Иза пайхамар самукъадалар иштта хаьара тхуна. Пайхамар самукъадолуш хӀун хӀуманаш хилла те аьлча, пайхамар самукъадолуш хилла нах бусулба дине баьхкича, бусулба дин тӀеэцча. Ибн Шихаб аз-Зухрис боху, Умм Хьаким, Хьарис ибн Хишами йоӀ. Иза Ӏикримат хӀусамнана хиллера иза. Цо Макка хьаяьккхинчу хенахь бусулба дин тӀеийцира. Цунна, цуьнан хӀусамда Ӏикримат, Абу ЖахӀли кӀант Ӏикримат, иза веддера. Йемене дӀавахара иза вада а ведда. Цул тӀаьхьа Умму Хьаким, иза Йемене а яхна, иза бусулба дине кхайкхира цо. Бусулба дине вахьара хьо аьлла. ТӀеэцахьара ахь бусулба дин аьлла. ТӀеийцира Ӏикримато бусулба дин. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дин тӀеэцна а волуш хьавеара иза. И гичи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, самукъадаьлла хьалаиккхира иза. «وما عليه رداء», цунна тӀехь коч а яцара, то есть тӀехула тӀеюьхна. «حتى بايعه», вай цунна байӀат даллалц. Самукъадаьлла хьалаиккхира боху хӀокхахь, самукъадаьлла. ТӀаккха пайхамар самукъадолуш хилла нах бусулба дин тӀеэцча, нах бусулба дине баьхкича. ХӀокху хьадисехь ду пайхамар самукъадалар, цунна хазахетар нах бусулба дине бахкарца. Иштта пайхамар самукъадаьлла Ӏади ибн Хьатим, цо бусулба дин тӀеэцчу хенахь. Ӏадис боху, ша элчанна тӀевеара, ас элира: «Баккъал со бусулба а волуш веана-кх хьуна тӀе». «فرأيت وجهه تبسط فرحا». Суна гира цуьнан юьхь, самукъадаларца дӀаяьстеллера иза. Самукъадаьллера цуьнан юьхь, ас бусулба дин тӀеэцна аьлча. Иштта Савад ибн Къариб, Йеменах болчу нахехь, Йеменехь Ӏаш болчу бахархошна юкъахь, цигахь болчу нахана юкъахь ву аьлла, гӀараваьлла вевзаш вара иза. Цо бусулба дин тӀеэцчу хенахь, чӀогӀа самукъаделира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо боху, ас бусулба дин тӀеэцчу хенахь, элчана а, цуьнан асхьабаша а инзаре чӀогӀа самукъадаьллера цунна. حتى رؤي في وجوههم, церан самукъадалар церан яхьаш тӀехь гуш дара иза. Иштта пайхамар самукъадалар хилла, وكان يفرح بظهور الحق, бакъо билгалъяларца, бакъо толарца, цунах самукъадолар пайхамаре, صلى الله عليه وسلم. Цхьана дийнахь пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цо хабар дера цуьнга. Иза Мудлиджи бохуш волчу цхьана стага элира: Усамат, иза Зайди кӀант ву, и цуьнан кӀант хиларра, иштта цаьршинна когаш цхьатера хилар ду, аьлла, билгалдаьккхира цо. Къоиф олу Ӏарбойн маттахь цу стагах. Цу стеган дегӀе а хьожу и, цу кӀентан дегӀе а хьожу иза, и цаьршинна происхождение цхьаъ ю, яц хьакъастуш хилла-кх цаьрга цу хенахь. Цхьа наггахь ма ца хилла иштта болу нах. ТӀаккха и Мудлиджи иштта и болх хууш хилла. Ткъа Усамат, иза ша Ӏаьржа хилла иза. Ткъа цуьнан да Зайд иза кӀай хилла. Цунах цхьаболчу наха цхьа Ӏоттар ян гӀерташ санна хилла Усамат. Да кӀай ву, кӀант Ӏаьржа ву. Делахь эцу Мудлиджис ван а веана аьлла, хӀара шиъ дай кӀант ву аьлла. Цаьршинна когашка а хьаьлча: «إن بعض هذه الأقدام من بعض», аьлла цо. ХӀара когаш хӀокхерах ду-кх аьлла. Цунах чӀогӀа самукъадаьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام. «تبرق أسارير وجهه», бо. Пайхамар самукъадаларан нур цуьнан юьхь тӀехь хьалепаш дара. Иштта пайхамар, عليه الصلاة والسلام, самукъадаьлла долчу хӀуманах дара. Мунепакъ наха Ӏайшатана иза харц цӀе кхоьллинчул тӀаьхьа Дала вахью а доссийна, сурат Нур чохь аяташ а диссийна, Ӏайша цу боьхачу наха, цу мунепакъ наха кхоьссина йолчу харц цӀарах и хьацӀанйинчул тӀаьхьа пайхамар самукъадаьллера. «أبشري يا عائشة», элира цо, кхаъ бу хьуна, хӀай Ӏайша. «فقد أنزل الله براءتك». АллахӀ Дала хьан цӀаналла йоссийна хьуна. Ӏайшата баха, цуьнан самукъадалар цуьнан юьхь тӀехь хьагуш дара суна. Иштта пайхамар самукъаделира пайхамар хӀусамнаношна харжам беллачу хенахь, я пайхамарца Ӏе, я шайн хӀусамаш харжа, тӀаккха шайн дуьненан дахар харжа, то есть шайн доьзалшка Ӏайш хир ю шу, я пайхамар хӀусамнаной болуша Ӏе, я цо буьтур бу шу аьлла. ТӀаккха хӀай пайхамар, ала хьайн хӀусамнаношка: шу нагахь санна дуьненан дахар дезаш делахь, цуьнан хазалла а, хьадуьйла, ас лур ду шуна цунах. Аса хаза маьрша некъ буьтур бу шуна. Ду иза шух дӀакъаьстар ву. Нагахь санна шу лууш делахь АллахӀ а, цуьнан элча а, эхарт а, баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Джалла дика деш болу зударшна шух хазнех санна йоккха ял ма ю кечйина. И аят доьссинчу хенахь пайхамар элира: «إني ذاكر لك أمرا، فلا عليك أن لا تعجلي حتى تستأمري أبويك». Ас хьоьга иштта, иштта хӀума хьахор ду хьуна, сих ца луш, хьайн ден-ненаца дага а ялий хӀума де аьлла. ТӀаккха Ӏаишата элира: «Баккъал пайхамарна хаьара-кх, сан дас-нанас соьга цунах къаста эр доций цкъа а». Ӏаишата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элира: «Ас мича хӀумангахь дагаяьр ю сайн деций, ненаций? Дагаяьлла хӀума ма дац хӀара-м. Ас АллахӀ а, цуьнан элча а, эхарт а хоржу-кх», аьлла. Эццехь самукъаделира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишат и дешнаш аьллачул тӀаьхьа. Иштта пайхамар самукъадолар, ша аьлла долуш долу хӀума бакъдеш, Кхин а хабар хезча, цунах ду, масалан, пайхамар Даджалх лаьцна дуьйцуш хилла. ТӀаккха цу Даджална тӀе Ӏотта а велла, хьавеана хилла-кх Тамиму Дари бохуш волу цхьа сахьаби. Деха дийцар ду иза, цхьана полуостровехь хӀорш море чохь дӀакхуьйсуш, хьакхуьйсуш Ӏийна, цу полуостров тӀе нисбелла уьш, цу гӀайре тӀе нисбелчий, цхьа меш яьлла, цхьа хӀуманна тӀе Ӏиттабелла уьш дуьхьал, я цунна хьалхе, я тӀехье къаста а ца луш, шайга мешах юьзна. Цул тӀаьхьа эцу хӀумано Даджална тӀе вигна уьш, юха Даджалш цхьацца хеттарш а деш, хӀокхара жоьпаш луш. Цул тӀаьхьа и шадолу хӀума гиначул тӀаьхьа хӀорш юха хьабаьхкина хӀорш, пайхамарна тӀе баьхкичи, иштта шена гинарг дӀадийцинарг цу Тамиму Дарис. Эццехь пайхамар самукъадаьлла, хӀунда аьлча ша дийцинчунца, Тамиму Дарис дуьйцуш дерг а иштта цхьаьна догӀуш долун дела. Иштта пайхамар самукъадолучу хӀуманах дара, шен асхьабаш цхьа дика дича, царна цхьа дика хилча, церах цхьа гӀалат ваьлла цо тоба дича, цунах самукъадолура цунна. КаӀб ибн Малико бах, Табук гӀазоте ца воьдуш и цӀахь сецчу хенахь, тӀаккха 50 дийнахь цуьнга кхин нах бист ца хуьлуш, дӀакъаьстина хилла-кх царах, уьш цӀахь совцар бахьана долуш цхьа бехказло йоцуш. Ткъа пайхамара цаьргара юха Дала тоба къобалдеш аяташ дисийна. Цул тӀаьхьа, и аяташ дисийначул тӀаьхьа, КаӀб бин Малик ша элчанга салам делира ша бах. Цунна юьхь а самукъадаларх лепаш яра иза. Цо элира: «أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك». Кхаъ бу хьуна, самукъадала хьайна. Уггар дика де ду хьуна хӀара, хьо хьайн нанас дуьнен чу ваьккхинчу дуьйна дӀа хьуна тӀехӀоттаделла долуш долу. Иштта пайхамар самукъадолуш хиллера, шена дукха деза адам дагатоссуш кхин адам гича. Ӏаишат бах: استأذنت هالة بنت خويلد أخت خديجة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀалато, пайхамар хӀусамнана Хадижа, цуьнан йиша ю иза. Цо пурба даьккхира, неӀ тоьхна чу яа, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижати, цунна аз, цунна пурба даккхар, и дагадеара цунна. Элира пайхамар: «اللهم هالة», аьлла. Я АллахӀ, ХӀала хилийта иза аьлла. Хила а хилира. فارتاع لذلك бах, то есть самукъадаларна пайхамар Ӏалайхи вегавелира бах, то есть оццул самукъаделира цунна. Иштта пайхамар самукъадолуш долчу хӀуманах дара хаза къамел, ийман долуш болчу нахера шена хезча. Ибн МасӀуд бах: Микъдад ибн ал-Асвад, цхьа меттиг яра цунна, и меттиг сайна хиларе сатуьйсура ас. И хӀун дара хьуна аьлча, Бадр гӀазоте нах кечлуш болуш, Микъдада къамел дира-кх пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан элча, хьайна луъучу агӀор дӀагӀо хьо. Хьайна Дала гойтина болчу некъа тӀе дӀагӀо хьо. فنحن معك, тхо хьоьца ду хьуна. Оха эр дац хьуна: Бану Исраил Мусага ма-аллара, хьо а хьан Дела а дӀагӀо, аьшша хӀума тӀом бе, тхо кхузахь хевшина Ӏийр ду хьуна. Оха иштта эр дац хьуна. Делахь а, дӀагӀо хьо а, хьайн Дела а, тхо шуьшинца цхьаьна тӀе дӀахӀиттина тӀом беш хир ду хьуна», – аьлла. Хьо бакъонца ваийтина волу АллахӀ вара. Хьо хӀорда чу вахча, хьуна тӀаьхьа хӀиттина, цу хӀорда чу дӀадогӀур ма дара тхо. И къамел шена хезча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, самукъаделира цунна чӀогӀа. Иштта пайхамар самукъадолучу хӀуманах дара шен сахьабаш сихо йича АллахӀан муьтӀахь хиларна. Цхьана дийнахь пайхамар сахьабаш чӀогӀа гӀийла хьал долуш, чӀогӀа тиша хьал долуш хьабаьхкинера уьш. Царна сагӀа луш, цхьаццам луш, сагӀанаш луш, дуккха а сагӀанаш вовшахкхийтира цигахь. Эцу меттехь и хьал гичи, самукъаделира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар суннатах дара, шена цхьа самукъадолуш хӀума деача, АллахӀан сужуд дора цо шукар деш. Абу Бакрас баха: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أتاه أمر يسره أو بشر به خر ساجدا. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа самукъадоккхуш хӀума деача, я цхьана хӀуманца цунна кхаъ баьккхича, сужуде воьдара иза, شكرا لله, АллахӀан хастам беш, АллахӀан шукар деш. Иштта хӀуманаш дара-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, самукъадоккхуш дерг. ХӀокху дуьненах самукъадолуш, хӀара дуьненах самукъадацара цунна. Дерриг а цунна самукъа динца доьзна дара-кх. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.